Road, Naga City. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tatugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center, ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras eksakto alas 5:30. Ang primerong bungkaras ng mga bareta, police reports, breaking news, baretang lokal, nasyonal, bareta sa imperong kinaban. Ihahatod sa indo kan Vatikanong para bareta sa radyo. Nagisa na sa Aksyon Bareta. Mga tugang Diyos marhay na aga giraray sa Saindo Gabos sa lado teknikal kay bahan mi po si Ferdinand Losada. Katuwang ang bilog na pwersa kan na news team kan Aksyon OKFM asin PBN TV5. Ako po ang Saindong para Bareta, ako po si Jeff Pasubilyo para sa Aksyon Bareta sa pagkaaga. Uya na primero ang pamayokan sa tuyang mga bareta, Mrs. Salim Isparis Estrada kan Paluyon Nabwa. Nagpaunranin exclusive interview sa Aksyon OKFM asin PBN TV5 News Kasubanggi. Dapit sa sinapo kan akinyang si Corporal Dexter Estrada. Saro kan 51 soldados na nagkagardan sa crash landing kan eroplano kan Air Force duman sa Sulu. Alias Abi kan nagaan netizen na nagpost kan surusuan sa JMR Coliseum sa Barakunahan kan kaging Martes. Nagpasalamat sa atensyon na itinawkan OKFM sa iyang Facebook post. Ugmaon panglalo sa paghagad ng dispensa ni Mayor Ligasyon. Halagad mga komentaryo sa sayang post, suruya paman giraray, sistema kan pagbakuna sa naga inarapod na palpak. Mga kapitanis kan libmanan dinara ni ABC President Inday Viaje Enciso sa sarong scanning and benchmarking activity sa Banwang kan Pasakaw, Camarines Sur. Pilipinas nag-iikadwa sa mga nasyones kan ASEAN sa epektibong pag-administrar nin bakuna, sabi kan DOH. Mga Pilipinong eksperto sa salud, asin mga scientist sa linya nin medisina,
Inaarangat ngunyan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na gibo na tulos nin bakunang panlaban sa COVID-19. Liman naman na insidente ni na pagtupganin laban na irehistro kan Bulkan Taal kasudma. Pamayukan bareta sa luwas kan Pilipinas, Premier Ministro kan Haiti, big asasinar kasudma gadan First Lady Irido. Sa kinabaning karawat, 1 down, 3 to go. Yan ang sabi ni Phoenix Suns All-Star point guard Chris Paul pagkatapos dinagdahugon kasudma ang Milwaukee Bucks sa Game 1 kan sendang Best of 7 Championship Series sa NBA. Yan ang pamayokan mga bareta and headlines sa sa karayambot kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Store sa inyong lugar. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Ngunyan sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, iinuton muna niya to ang mga pinakang presko asin may init na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Kaipuan muna nga magpahiling nin negatibong COVID-19 test results ang mga turista bago tutugutan na makalawog sa rinman na destinasyon na probinsya digdi sa Lawgan, Pilipinas. Habang dahi pa nakakapaluwas nin pinal na Polisiya and Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Mapalapit sa isyo kan na mga tao na nakaduwa ng beses na pagpapabakuna o mga fully vaccinated. Inikabaliktad ka nainot na mga pahayag kan gobyerno na kaipuan lang na ipailing ang vaccination card kan mga fully vaccinated na mga turista sa mga linderos. Tanganing sinda matugutan ng makalaog daw gustong mamasyar digdi. May mga nagkontra sa sinambit ng laklang basado sa ipinaluwas na enot na IATF Resolution number 124-B. Kasabay ka na pagsabing may pagduda sinda sa kakayahan kan mga lokal na gobyernong biripikaron ang pagiging tunay asin balido kan mga vaccination cards. Sabi sa mga pahayag ka na DOH, kaipuan man na rekonoseron ang kahandalan na inikan mga lokal na gobyerno kaya dapat magkaigwanin pagtitiripon ang mga representantes kan Union of Local Authorities of the Philippines asin ang League of Provinces of the Philippines ani na ariglaron ang magiging mga implikasyones kan sinambit ng resolusyon. Mientras tanto, ikinumparar ni Presidente Rodrigo Duterte si dating Senador Antonio Trillanes kay Senador Manny Pacquiao na pareho sa naman, sabi niya, gustong magtiner sa sendang mga poder sa gobyerno. Sabi ni Duterte, posibleng may nahiling sanang maray na oportunidad sinda Pacquiao sin Trillanes tanganing na batikuson an sa iyang administrasyon. Sa mismong mga tataramon ni Duterte, si Trillanes pareho ni Pacquiao yan. They want to, hold power because they must have. May nahiling siguro sindang oportunidad tanganing batikuson ako sa bipakan presidente. Huli kan pangyaring ini, binanata o matatandaan na ang pangyaring ini, kausakan na pagkatapos na banatan ninda Trillanes asin Pacquiao an administrasyon sa lindong kan administrasyon ni Duterte. Ipinapa
hunod na sana ni Duterte ki Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo si Trillanes na sabi niya, daldal ng daldal pero ayaw namang lumaban sa akin sa debate. Sabi giraray ni Duterte, well, I leave Trillanes to you. Ikanan bala sa iya kung naanon mo yan. Sabi pa ni Duterte ki Attorney Sal Panelo. Ang oras niya itong unyan, 22 minutos antes na magabutan na lasais nin pag-aaga. Unan na ang ratsada kan mga aksyon report sa luwas. Report! Buena manong dugang ng mga bareta sa lado lokal sa pagikan report ni Senyor Danny Aurios. Ana Department of Energy nag-ordain sa Albay Power and Energy Corporation o kaman APIC na maghanap ng ibang power supplier na mas baratong presyo na kurente. Kani nga marisilbiran ang padagos na protesta ka mga konsumidores sa alangkaw na dugo na taripa na nagkakantidad tani na 4 pesos sa kada kilowatt hour. Inansimpag sa kamautan ngunyan kan multi-sectoral stakeholders sa organization sa Albay kani asi iba pang sektor na nagreklamo kan halakaw na taripa dako lang aning dahil nakabayad kan sa idang morosidad alagan nagpaparalang ka pa ang taripa. Ang sinabitang stakeholders organization kabali siya nagreklamo sa halakaw na taripa na ang dahilan nagababakal sila ng power supply sa WISM na igaman siya ng ibang kanta na pwedeng makabakal ni mas ababa ang presyo ka na elektrisidad. Kung kasorin, nag-aatubang anamang manuan sa pandemya, apektado pa ang ekonomiya, alagad sa sabay man kanday hunong magparapalangkaw ng taripa sa elektrisidad. Iba pang balita sa lado lokal, dawat na nga ni nagbababa ang kaso kan coronavirus disease COVID-19 sa Ciudad Dinaga. Alagad man tinino na skeletal na 50% muna ang naglalawag sa ng mga emplado sa mga opisina kan City Hall. Nagasasaralida sa kada semana o aniba kada kinsina sa ang paglawag sa trabaho. Pinagbaran na padagos ini ni Alcalde Nelson Ligasyon na para man siya na sa proteksyon sa mga emplados na istikto man na pinapasunod ang social distancing as in pagsulot ng face mask na wayaw sa laog kansay ng kanya-kanyang opisina. Pero pa kani, mandato kan Civil Service Commission alagad kay ponsi mga trabaho sa laog ng opisina daron sa sedang residensya na nga dayman malugi ang gobyerno. Pero pa kani, regular na pagirumdum ka na mga obligasyon na sa health protocol ka mga emplado na dapat masunod na ninulit para sa saindaman sila ni kung sila magiging aliwala sa pwedeng dapuan sila kay mantamaan ka na COVID-19. Nagkapira ng mga departamento sa City Hall ang tinataramaan kang kaso ka na COVID-19 sa kuna nagkakaigwa nin lockdown. Duga ng mga balita sa lado lokal. Iniwan si Danny Aurios. Report! Salamat na maray sa imo, Senyor Danny Aurios. Ang oras niya to ngunyan, 19 minutos antes na magabutan alas 6 din pag-aga. Balik kita sa iba pang detalles kan mga mainit na balita ngunyan sa lado nasyonal. Ang mga Pilipinong siyentipiko asin mga eksperto sa lado nin salud dapat na mag-double time nganing maka-develop na kitakan sa diritang klase nin bakuna. Yan mismo ang ipinahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kasabay kan pagsabi na ang mga eksperto sa salud digdi sa satuyang nasyon dapat nanggad na maglapigot, mag-isip na maray asin pagadalang kung panong makakagibo kitakan sa diritang bersyon kan bakuna. Ginibukan Presidente ang pag-angat na ini kan tiripon kan Partido Lakas ng Bayan o Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, PDP Laban. Kanakaging Lunes duman sa Manyago o Malago Clubhouse sa laog mismo kang Palasyo Malacanang.
Sinabi kan presidenteng nagtutubod siya sa kakayangkan mga siyentipikong Pinoy hasin sa abilidad kan maning makagibo kita kan sa liritang bakuna digdi sa Pilipinas. Mientras tanto, sinabi ni Duterte na padago siyang mangangaji para sa trayumpo kan produksyon kan bakuna mapa digdi man yan sa Pilipinas o maging sa ibang parte kan kinaban. Nahinot nang sinabi kan na presidente na kung magkakaigwanin sa diring bakunan Pilipinas ini sarong kasimbagan sa haloy ng pangadyon kan kadakol-dakol na mga Pilipino. Sa iba pang baleta sa lado nasyonal, nagkakalimang pagbuag na bako man labi kakusugan ginibo kana Bulkan Taal Kasudma. Yan susog mismo sa report kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa pagi mismo ni Direktor Renato Solidum Jr. Sinabi niya na nagkaigwanin na halipot na peryodong pagtuga ang Bulkan Taal Kasudma na nagdurar nin mapitong minuto. Ang mga datos kan Phibox nagsasabi na ang mga minor eruptions kan Taal Kasudma nangyari alas 5:18 nin pagkaaga. Pigsunodan alas 8:46, nag-utro pa alas 9:15, nagsunod naman alas 9:26 asin ang pinaka-ultimo. Nangyari mga bandang alas 11:56 nin pagkaaga. May average na poon 2 hastang 7 minutos ang nangyaring pagbuwag na bakuman labi kakusugan kan Bulkan Taal Kasudma susog sa report na ni kan Phibox. Nagatupga ininin abot to ni nastang 300 metros na ash column asin na ang sukol kani uminabot ni nastang 700 metros. Mientras tanto, phreatomagmatic eruption sa napud kani kan Pag-asa asin nangangahulugan na padagos pa ang build up kan mga volcanic material sa mismong bunganga kan Bulkan Taal asin day pighali kan Phibox ang posibilidad na magkaigwa ini nin major eruption sa masunod na mga aldaw. Antes na magabot ang alas 6 din pag-aga. Sa iba pang mga aksyon report sa luwas, PCR month celebration kan pulis duman sa Banuang kan Pasakaw, ginibo sa porma ni na pagpapakakan sa mga kakian. Report hali kay Ernie Marfil. Katakot ka na ika-26 na PCR month celebration ang pulis sa Banuan ng Pasakaw sa panginit ni Police Lieutenant Maria Victoria Rigonaos, ang acting chief of police, pinagselebrar ang sinabit ng okasyon PCR month celebration sa tema Polisiya at Pamayanan, Barangay Nihan, laban o hamon sa pandemya at laban sa krimen. Ang sinabitang ining aktibidad pinag-celebrar duman sa Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur asin nagkondukta ning feeding program ang mga kapapulisan pinakarakan ang mga aki. Sabi sa report kana Philippine National Police Pasakaw abuton sa 130 na mga kakian sa barangay nini ang naduhulan kana feeding program o pagkakan na libre asin man na sinasabi na masustansya nga kakanon. Sinabitan ng iniaktibidad na ngani na matabangan ng mga aki, lalo na itong mga malnourished na aki sa sinambit ng barangay. Ninuhuli man sa okasyon pa kung kaya pinagamaray na pagsarabayo na asin man magkakondukta ng feeding program ang pulis sa sinambit ng barangay. Yan ang aksyon na report sa OKFM TV5 Naga. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Report! Salamat na maray sa imo, Ernie Marfil. An oras 16 minutos antes na magabotan o 13 minutos na lang antes na magabotan alas 6 nin pag-aga. Panago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal Pamangiraray, luminubo na ninabot sa 10,517 personas ang mga nag-evacuar duman sa probinsya kan Batangas nun huli ka nagpapalagos-dagos na humakan Bulkan na Taal. Sa sinambit ng numero 4,465 anyaon sa mga evacuation centers o katampad nin 1,218 pamilya. Abot man ni nastang 6,000 na mga personas ang nagtitiner sa mga partidaryos ninda na rani sa
sa indang mga pigiro kan na dati o sa luwas kan mga evacuation centers. Lalo man na pinag-istriktuhan kan mga otoridad ang pagbantay sa 5 mga barangay na sakop kan 7 kilometer permanent danger zone sa palibot kan Taal Volcano. Ngunyanal daw nagkaigwanin o kasod man nagkaigwanin 5 phreatomagmatic eruptions sa bulkan na Taal. Alagad pigsabi kan Fibox na bako man labi kakusugan ang mga pagtugang ini. Sa iba pang bareta sa lado lokal. Report! Mural painting na ginibo kan mga jóvenes sa Bula sa selebrasyon kan Disaster Resiliency Month ngunya na bulan kan Hulyo. Si Hil de la Cruz sa detalles. Katagod kayong pagkadakol-dakol ng mga aktibidad mo na bulan na Hulyo na yaon dyan ang Person with Disability Month na para ini sa tuyang mga tugang na igwaning mga kakundian, ang Police Community Relation Month kang Philippine National Police, ang National Disaster Resilience Month 2021 na inisaro pa man sa mga aktibidad na nasasabay ng na bulan ng Hulyo. Sa banuan ng Bula, Camarinesor, katakod kan aktibidad na ini ang National Disaster Resilience Month kinibo ang sarong mural painting contest sa kalabaan kang Kudal kan Bula Public Cemetery. Kasali digdi ang Bula Youth Disaster Reduction Management. Ang sinambit na aktibidad na pinagpartisiparan kan mga kahobinisan na matibay sa pagpinta, anin tiro man na kinaugma kan mga taga-Banuan ng Bula, Camarinesor sa kadahilanan na maski paano ang Banuan na yaon sa paglikay sa nakakaulakit na COVID-19, nakaigwamang giraray ning napagkabalan ang mga hobinis. Sa aktibidad na ini pinag-oobserbaran mang giraray ang safety and health protocol na pinapasunod kan lokal na gobyerno kan Banuan ng Bula, Camarinesor. Action Bareta sa OK FM PB and TV5, ini Manciel de la Cruz, gusto ko, okay ka. Report! Salamat na maray sa imo, Hil de la Cruz. Sa lado nasyonal pamanggaraykan sa tuyang mga bareta, nag-arambagan sinda Congressman Pulong Duterte kan Davao, asin si ACT CIS Party List Congressman Eric Yap. Tanganing kumplitohon ang ayudang 5 milyones pesos bilang pangenot na tabang pinansyal sa mga membros kan pamilya kan mga tropas kan gobyerno maging sa sibilyan na nagadan. Durante kan mangyari ang pagrampahog kan Philippine Air Force Flight C-130 Hercules sarong cargo plane kan Air Force na naghuragbong sa gilid kan runway kan airport duman sa Bangkal Patikul sulukan na kaaging Domingo. Susog sa mga pahayag gikan sa duwa, ang donasyon ninda itataw sa Kampo Aguinaldo. Asin pigilaw man nindang re-resibyon kan mga langkaw na opisyalis kan Puwersa Militar kan Pilipinas. Ipinaliwanag ni Congressman Pulong Duterte na ini ang paagi ninda tanganing ipahayag ang labilabing kamunduan para sa pamilya kan mga nagkagardanan. Kanakaging Domingo nawarang kitanin dakol ng mga tropas asin na sibilyan sa plane crash duman sa Sulu. Para sa muya sinda mga herwe asin kami gustong magsaludo sa sindang mga sakripisyo. Alagad para sa sindang pamilya, sinda na ang kapanuan kan gabos. Kaya sinabi ni Duterte na siya nakikisumaro sa pangadyon kan pamilya kan mga nagkagardanan asin mawot ninda ni Congressman Eric Yap na ipahilingan sinseridad kan paabot nin pakiki dumamay sa forma nin pagtao nin tabang. Kami man sa Benguet nakikidamay sa pamilya kan mga nagkagardanan susugman sa mga pahayag ni ACT CIS Party List Representative Eric Yap. Mientras tantong digdi sa Camarinesor, kaso banggi nagpaunlar nin exclusive interview an ina kan nasaro kan mga napabareta na nagadan ulikan sinambit ng pangyayari ang detalles kiyan ang tabayanan Urachan. Report! Balikan ta muna ang action report sa luwas. Custodial facility kan Naga City Police Office ngunyan nagkukuno-kuno na. Carlo Baldosa sa detalles.
Nagkukuno-kuno na ang custodial facility kan PNP Naga, huli naman kan sunod-sunod na apprehension sa mga wanted persons, siring man ang mga kakadrakop sa mga anti-illegal drug operations. Kung maobserbaran na nasabi ng pasilidad, nagkapira ng mga preso ang nagkakod na kansenda mga duyan, hulit tamay ng mahigdaan. Sa paliwanag ni City Director Police Colonel Marlon Catan, naglangkaw da kayaan crime clearance ng syudad. Sa katunayan, nanginit na ang NCPO sa crime clearance efficiency kung sa indakul ang nagkadrakop na, asin nakasuhan pa. Sa ibong kayan, ang pagsurok-sukan kan mga personero anday angay ngunyan na nahampang pakita sa pandemya, kung kaya ipinabot na kan City Director ang problemang ini kay Mayor Nelson Ligacion. Mientras tanto sa presente, 1:500 ang ratio kan pulis sa Naga. Buot sabihon, sarong pulis, responsibilidad ang 500 sa katao. Yan ang aksyon barata sa OKFM sa TVN TV5. Ini si Carlo Baldo sa gusto ko, okay ka. Report! Salamat na maray sa imo, Carlo Baldosa. Iguana po kitanin na anom may kabangang minuto antes na magabotan alas 6 nin pag-aga. Madago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal paman giraray. Bubusision kan Philippine Overseas Labor Office kan Pilipinas ang mga vaccination card kan mga Pilipinong obrero na nagpupuli sa nasyon gikan sa sendang pigtrabahuan sa luwas. Sinabi ni Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bebot Bello III na nakapalaman sa IATF Resolution 123-C na dapat may pailingkan mga OFW ang sendang Certificate of Vaccination bilang patutuo na kumpleto ang sendang bakuna sa pagpuli sa Pilipinas. Apuera kini kay puan man na may pahiling nindaan balidong pasaporte o mga dokumento mapadapit sa sendang pagbiyahe. Pwede man ang gabos na ini ipahiling sa pagikan pigapod na One Health Pass portal, sabi pa ni Bello. 5 minutos antes mag alas 6. Balikan ta pa ang action report sa luwas. Report! PCR Month Celebration, binasog kan na mga pulis sa Banuan kan na pasakaw madalang ta salang reporter an pulanta. Bueno, alatan mga tugang, mabuelta po kami sa kadakol-dakol pang maray na mga baretan. Oras 4 na minutos na sana antes na magabotan alas 6 nin pagkaga. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service.
Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral de Culandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral de Culandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parega sa OK FM. Ang primerong bungkaras ng mga bareta. Police reports. Breaking news. Baretang lokal. Nasyonal. Bareta sa enterong Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon, kumpleto sa rikados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga. Member KBP. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras po niyan sa 2 minuto makalis an 6:00. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Recheng, Kadalabaw, Ligmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Recheng? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Yan na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag Master Square Shop online na!
I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion. Nag-aalok po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagkapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo. Mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Action Parega sa OKFM. Salamat na maray sa imo, Ferdinand Losada. Mga tugang, padagos kita sa iba pang detalles, unyan uyan na ang detalles kan sa tuyang mga pinakang presko asin may init na mga bareta sa lado lokal. An inakan sarokan na sinasabing nagkagardan na soldados sa pagrampahog kan C-130 plane kan na Philippine Air Force duman sa Patikul, Sulu. Nagpaunranin sarong exclusive interview sa Action OKFM asin na PBN TV5 Kasubanggi. Si Mrs. Salim Esparis Estrada kan Paluyo Nabwa, Camarines Sur, nagapahayag ni nakamunduan durante kan nangyaring pagagalan kan sa yang aki sa insidenteng nangyari duman sa Patikul, Sulu kan nakaaging Domingo. Ana sinambit ng Mrs. na contact kan Action OKFM PBN TV5 sa pagimang kan tabang kan saro kan sa iyang mga aki na si Resty, tugang kan nagada na si Corporal Dexter Esparis Estrada. Taon pang 202 o 2012 kan makalaog sa Philippine Air Force an sa iyang aki. Kaya nga ini may ranggo ng unyan na korporal. Sinabi kan Mrs. na si Lim Estrada na an sa iyang aki nakaapod pa sa sarukan sa iyang mga pinsan. Antes na nangyari an mangirhat na trahedya duman sa eroplano kan Air Force sa Sulu. Si Dexter Esparis Estrada sarong mabuot na aki asin ikadua sa bali 5 nindang mga aki. Sinda nag-erok dyan sa Paluyo Nabwa, Camarines Sur asin nagtutubod siyang an paglapigot kan aki niyang ini na makalaog sa Philippine Army darakan na sendang namamatian na pagtios. Sa aralawig naman na panahon na pagserbisyo sa Army, kan siyang aki na si Corporal Dexter, yun na ini ang naging instrumento. Tanganing makapatugdok sindanin sa ditnarong. Mga may edad naman ang aki inindasin si Corporal Dexter, ikadwa sa bali 5 malangani taan kangudan. Nag-edad ng 19 anyos susog pa mismo sa mga pahayag ni Mrs. Lim Esparis Estrada.
Uya po ang laman kan sa moyang exclusive interview ki Mrs. Lim Espares Estrada kan Paluyo Nabwa Camarines Sur Kasubanggi. Dexter Espares Estrada na kabali duman sa mga nagkagardan kan mangyari an pag crash landing pagsabog kan C-130 plane duman sa Patikul, Sulu. Manay maray na aga po enot makihumapot kami kamo managad po an ina ni Corporal Dexter Espares Estrada na nagalan duman sa trahedya sa Sulu. Opo, sir. Ako po ang ina. Opo, pampira po ining igin ninyo si Dexter. Pangdoa po, sir. Pira po si nagabos. Po. Pira po si nagabos ng mga igin po ninyo. 5 po, sir. 5, panduwa ining si Dexter. Pira na po kayo niyang edad tabi, ma'am? 32 years old po. May agum po ini o soltero pa po? Soltero pa po, sir. Kuno po di nagbali sa Philippine Army? 2012 po. Amo po. Kaso rin po ni Dotabi, ma'am, naraman ang bareta na nakabali ining si Dexter duman sa mga nagkagardam po sa Sulu. Kaso Domingo, sir. Amo Pero po. dai ko aram na nakalunad ang aki ko duman sa C-130. Uda po siyang na-text o na-apudan na bawayan man lamang dyan kaninyo na kabali siya duman po sa masakay sa aeroplano na ito po. Kasunsan niya po, na-apudan niya bago pagaling. Amo po. 2012 po siya nagbali sa Army. Ano? Opo, sir. Pong kaito, aktibo na siya. Bihira na pong magpuli dyan sa Indo po, Manay. Bihira na po. Iyo po. Arayoon po kaya, sir, ang destino, Mindanao. Ay, amo po. Manay Lim, ano po ang sabi ka ninyo? May pupuli man raw kuno, anbang kay kading si Dexter po? Sabi ko, sir, maipupuli da, pero mahahalo yan. Gurano kahaloy da po, Manay? Dai pa man da ma-estimate ninda. Tig-apos ko kung nuaring. Dai pa da ma-estimate kung nuaring. Ay, amo po. Sa parte po kan tropas kan Philippine Army, di po sa tuya sa Bicol, agko naman lamang po na nagbaoy o nagrapo ka ninyo dyan para personal na makausip po kamo saka siyempre ipaabotan pakikidumamay kan army sa kamunduan po kan pamilya. Amo po, agkumuna po, mga nagrapo ka na po. Amo po. Paano mo po, Manay Tabi, i-mustra ka na mo, iladawan, ining aki po ninyo na si Dexter? Ano po, sir? Paano po ninyo i-istorya ka na mo kung paano man po ining aki ninyo sa na si Dexter bilang kamo sa mga kapamilya? Ako yan po, sir, nagporsige siyang magluog sa soldados dahil sa kasiusan baga na mo. Aram niyang masakitan magsoldados pero pinirit niya para maitaguyod nakahirapan na mo. Amo po. Paglaog po niya, dakol naman po siyang mga naitabang po kaninyo. Iyo po, dakol po. Siyang po nga nagpa-sundok pang arong. Kung ikadarawasan na po ading si Dexter sa mga igin po ninyo, pira na po ang edadman kan bunso na aki po ninyo, Manay? 19 years old po, sir. Ay, amo. So, darakula naman pala na, no? Iyo po, madarakula niya. Ang ago mo po, ang papa po kayo ni Dexter, yaon man dyan? Iyo po, digdiman po, sir. Ay, opo. Saan po kamong parte dyan sa Paluyon sa Nagbuatabi, Manay? Paluyon, Praterson, Toby. Amo. O sige, Manay, condolence giraray po. Ano po? Nakikidumamay po kami an Action o KFM as in PBN5. Nakikidumamay po sa kamunduan as in
babali po kami sa pag-orgulyo. Si Dexter po nagpadangat kan sa iyang banwaan, nagsirbi. Nakikidumamay po kami sa kamunduan po kang pamilya ninyo. Amo po, sir. Salamat po. Sige, tabi, manay. Salamat pong maray po. Salamat po. Opo, bye-bye. Yan po ang exclusive interview kan Aksyon OKFM asin PBN TV5 kay Mrs. Salim Espares Estrada. Wala kayan may pigasabing sarupang Corporal Jack Navarro man na taga-Banuang kan na Bao Camarines Sur na sinasabing nakabali duman sa mga soldados na nagkagardan sa nangyaring pag-crash landing kan eroplano kan Air Force duman sa Sulu. Pero pigahana pa po kan Aksyon OKFM an detalyos pero kumpirmadong kabali an Corporal Jack Navarro sa listahan kan kasubanggi 19 ng mga tropas kan militar na kumpirmado as imbistado na hali duman sa bangkay kan mga nagkagardan uli kan crash landing kan C-130 plane kan Air Force. Balikan tatong ki Mrs. Estrada an bangkay kan dipuntong Corporal Dexter Navarro pigasabing kabali duman sa mga enterong natutong kaya nga ni kanakalis na aldaw nagsungko naan mga eksperto gikan sa Philippine Army tanganing magkondusir nin DNA sampling sa indang pamilya dyan sa Paluyo Nabwa para sa posibleng cross-matching sa DNA samples nagikan man duman sa natutong na bangkay na may indikasyones na ininanggad si Corporal Dexter Espares Estrada kan Paluyo Nabwa, Camarines Sur. Report! Sa oras na alas 6:15 babalikan nato ang mga pinakang presko mainit na bareta man sa lado lokal gikan sa mga pag-inibang yaon sa luwas. Uya po ang dugang ng mga bareta sa pagikan linya ni Senyor Danny Aurios. Nagpahiting kamuduan asin nairak ang mga soldados alagad nagsemo na magtaong reaksyon ang 9th Infantry Division Camp Philippine Army na may base sa Camp Elias Angeles Pili, Camarines Sur. Naulit na bakuman mga organic members ang mga soldados na kabali sa mga herido asin binaw ng buhay kan magurampog ang C-130 sa Patikul Sulu kan nakaging Hulyo 4. Si Army Captain Jan Paul Belleza para taram kan 9th Infantry Division nagpayag sa OKFM News na ansaydang itataong reaksyon nakikidamamay ansaydang mga soldados sa sinamumuduman sa nangyaring tragedya na kulain maabot na sa 50 soldados ang nadisgrasya sa pinawin ng buhay bilang pakisamaro nakahapmas unan ang kampa o kaya man ang kampo kan 9th Infantry Division sa San Jose, Pili, Camarines Sur. Sarong sa mga binawian ng buhay, sarong Bicolano taga Nabwa, Camarines Sur, na pinag-angaranan na si Army Corporal Dexter Estrada na 2 taon ng destino sa Agusan del Sur. Ang biktima siyam ng taon sa serbisyo militar, mantang ang sayang ama, dati man opisyal ka na Philippine Army. Kasunod man kan arawal daw na dahil naalian ng kaso kan coronavirus disease o kayang COVID-19 sa Ciudad Dinaga, nagdadakol man ang nagtitiwala na magpatudok ng giraray ng bakuna. Base sa survey kan mga barangay health workers sa mga barangay kan syudad, kung dati nag-aabot siya na sa 30%, ang nagpapabor alagad sa pinakuring survey kan nagtalipod na bulan nasa 50% na. Dahil giraray na alian ni mga undecided. Sinabi ni Liga ng mga Barangay President Asiman, ex-officio member kan Sangguniang Palusod, Konsyal Dodet Beltran, ansay ng pigtukaan, ang mga usay ng pinagtukaan, ang mga barangay health workers na mag-conduce ng survey. Dawa na nga ni kulang pa na nag-aabot na supply ng bakuna. Alagad mas maray perming preparado si dapat magpatudok rin bakuna. Ang mga kaputa mangunang kan ibang mga taga-barangay kung kasurin, nagdadakol man ang natutudok kanin bakuna, alagad baliktad man ang nangyari,
padagos palugod naggalak ang kaso kan virus sa Naga asin sa Bicol. Dugan na mga balita sa lado lokal. Ini man si Danny Aurios. Report! Salamat na maray sa imo, Senyor Danny Aurios. 18:30 minutos makalisan na alas 6 nin pagkaaga padago sa iba pang detalles kan mga mainit na bareta ngunyan sa lado lokal. Si alias Abi kan nagaan netizen na nagpost kan surusuan sa Jmar Coliseum kanakaging Martes. Durante kan na ginibuan na barakunahan nagpasalamat sa atensyon na itinawkan Aksyon OKFM asin na PBN TV5 sa iyang Facebook post. Ugmahon pang lalo ang sinambit ng netizen sa nadangog niya na paghagad nin dispensa ni Alkalde Nelson Ligasyon ni Nuliman kan mga balidong mga rason kung daw nangyari ng gadaan surusuan. Alagad duman mismo sa Facebook post kan netizen na si alias Abi. Kadakol pa manggirari kan mga taganagang suruya asin anapunindakan pasistema kan pagbakuna sa naga. Palpak naman ay kulang surod sa orasan pag-abiso sa mga tuturudukan. Asin alawigo na maray na panahonan na peryodo kan sendang pagpirila nakakahirakan kamurugtakan kan mga senior citizens ninulita haralo sanaan gabos na mga gustong magpabarakuna. Kinakay pong mapag-adalan na maray kan City Hall kung baga anong sistema ang gagamito nila. Urog nata nanunutaran na ibaman ang kamurugtakan kan pagiging arareglado sa Laucan Coliseum kung ikukumparar sa surusuan sa luwas kan Coliseum sa pagpila kan mga gustong magpabarakuna. Alas 6:20 padagos kan mga aksyon reports sa luwas. Report! Balikan niya to ang bareta ni Ernie Marfil, mga paratukdo sa Banuang kan Libanan, problemado ni nulita bawal na ang plastic. Ernie, sa detalles. Problema ngunyan kan mga establishment tumita komersyal sa Banuan kan Libanan ang mga parasaod na day ugali na magdara nila agan kun minasad urog reton mga babasa na mga barakalon siringkan sira karne asin man mga basa na bakalon. Sigun sa mga paratinda, pagkalsinda kung paano papaliwanag sa mga tao na dapat pag nagsaod, dapat magdara ng plastic mantang bawal na. Asin na sinda nagkikooperat sa lokal na gobyerno kan Banuan ng Libanan urog na sa pagbawal kang plastic ang mga tindahan. Alagad ang nagbabalga naman na iyo itong mga parasaod, banunutaran sa Banuan kan Libanan, urog na sa wheat section o karnihan sa kudsiraan. Nakulban giraray ang nag-oobligar o naobligar na mga tindahan na magpatago na mag-issue ni na plastic bag sa mga parasaon. Alagad sila nangangapunan sa mga parasaon na kung mapasintro asin mabakalkan si rambit ng mga basa na mga bakalon dapat magdaraan na ning kasirola o baga magdaraan ning bandihado tanga ning ulagaran kan sa piga saod na mga basang bakalon lalo na an sira. Mientras tanto, ang sinambit ng mga parabakal ang inusintiman kun minsan sa pagsaon. Dahil nadaraning laganan kung kaya na pumubulibang ko ng mga paratinda kung paano kakampanyahon ang mga tao na dapat makano na magdaraning plastik na laganan na bawal na paggamit ng plastik sa sinambit ng Banuan. Yan ang update report sa OKFM. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Report! Salamat Ernie Marfil. 22 minutos makalisan na alas 6 ni na pagkaaga. Nagantabay po kamo mga tugang sa Aksyon Bareta sa pagkaaga. Kan Aksyon OKFM asin na PBN TV5. Kami man po nantabayanan sa tuyang Facebook Live. Sa iba pang bareta sa lado lokal paman giraray, nagpapasalamat si ABC President Inday Viaje Inciso kan Banuang kan Libmanan Camarines Sur sa pagtaunin asistensya sa senda kan lokal na gobyerno kan Banuan nin Pasakaw sa sendang ginibong benchmarking activity kasudma. An 75 kapitanes kan 75 barangay kan Banuang kan Libmanan Camarines Sur sa liderato ni ABC President Inday Inciso. Nagsungko kasudma sa Banuang kan Pasakaw sa pagkulusir kan pigapod na environmental scanning for
district-wide tourism planning. Si Alkalde Nino Tayco asinan mga opisyalis kan turismo sa Banuang kan Pasakaw, Camarines Sur. Pinapasalamatan man ni ABC President Inday Inciso huli kan na pag-asikaso sa Sainda. Tinawan doon kan ABC President kan Banuanin Libmanan na inuumaw niya man asin pinapasalamatan ani pinapailing na kooperasyon sa sayang liderato kan sa mga kapitanes diyan sa Banuang kan Libmanan, Camarines Sur na dawa pagkadradakula marayan iriban asin may kooperasyon an 75 kapitanes na minakompuesto kan Liga ng mga Barangay ng Camarines Sur Libmanan Municipal Chapter. Alas 6:24. Report! Sa radit ng mga negosyante nin mga kurukakanon sa nag-apektado sa extension kan MECQ. Hil de la Cruz sa detalles. Dakulang angat sa negosyo ngunya na panahon ng pandemya na nadagdagan pa man kan extension kang MECQ classification sa siyudad ng Naga. Yan ang mga namamatian kan mga lokal na negosyante. Alagad maski na nga ni grabe ang pagsakit, padagos pa manggiraray ang operasyon kan mga nasa food sector arog na lang kan mga restaurant o kakanan asin sa radit na negosyo na nag-operasyon ng pagkakan. Sigon sa naging pahayag ni Consiel Joe Perez, Chairman kang Committee on Trade and Industry sa Sangguniang Panglusod kan Siyudad ng Naga, igwana siyang nakaulay ng mga negosyante sa siyudad na grabe ang agrangay ning huli naman sa mga restriction na pinapautob kan lokal na gobyerno katakod kainin nagapadagos na extension kang MECQ digdi sa lawag kan siyudad. Alagad sigon sa mga negosyante na nagpaabot ng paagi Consiel Joe Perez na sinda nagigibod na lang ning paagi na maadaptar ang padagos sa pag-operar kan sa indang mga negosyo. Pangadyaon ka mga saradit na negosyante digdi sa lawag kan Siyudad ng Naga na sana matapos naman ang problemang ini sa COVID-19 para man padagos na liwat na mabuhay ang negosyo digdi sa laog kan siyudad. Action Barita sa OK FM PBN TV5, ini Mansel de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Report! Salamat man sa imo, Hil de la Cruz. Sa iba pang bareta sa lado lokal paman giraray, huyatad sa laogan mismong Barangay Tanod outpost an sarong incumbent na Barangay Kagawad duman sa Kalumpang, Kawayan, Masbate. Pagkatapos na ini badilon kan pigtutubudan na duang membros kan mga rebelling New People's Army. Sinasabing an kaanggutan kan NPA sa ginada na Kagawad kan Barangay Kalumpang, Kawayan, Masbate iyo ang pag-sponsor kay ni kan resolusyon kan Barangay Council na nagdideklarar bilang persona non grata ang CPP, NPA, NDF. Gadan pagkatapos na mapuruhan ni na tama kan bala sa manibabang party kan sayang hawak si Kagawad Jeter Kuyoka Humaw-As. Ang kumpletong pangalan niya, Jeter Kuyoka Humaw-As, 36 anyos sa edad, Mayagum. Mientras na marikasman na nagkuribaw padulag ang duwang sospetsadong pigtutubudan na mga membros kan Liquidation Squad 1 Sparrow Unit kan NPA. Sinasabing mga bandang alauna, 10 na mag-umagaon kasulma kan mangyari ang sinambit ng insidente duman sa outpost kan Barangay Kalumpang. Luminaog na sa outpost ang duwang tanod kaibanan si Kagawad. Alagad habang nagpapahingalo ang tulo, biglang sinikadang kanduang armadong lalaki ang sa indang puwertahan. Dumana daing pagkaherak na pinapos nga kanin na bala in close range ang kaherak-herak na si Kagawad Humaw-As. Mientras tantong sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad, sinasabing posibleng piglikidar ng gadkan mga NPA ana sinambit ng Barangay Kagawad huli kan deklarasyon kan konseho kan barangay bilang mga persona non grata ang mga NPA. Nakuha sa crime scene ang 12 mga basiyonin bala kan kalibre 45 pistola siringman ang 5 mga basiyonin bala kan M16 Armalite rifle. Bareta pamanggiraray sa lado lokal, COVID-19 recovery sa Naga puminakulanin hastang sa labi sa 1,000. Report! Detalles kan baretang iyan, haliki Carlo Baldosa.
1,253 ang COVID-19 recoveries una umaya na sa sulod Kanaga. Basado mo sa record kan Department of Health, mantang 2,422 ang nasa listahan man kan Health Emergency Response Task Force kanakaing Hulyo 5. Dakulan pagkakaiba kan mga datos kun kaya dapat lang maplansya o ma-reconcile. Tanganing malinaw na record ang makaabot sa DOH Central Office para sa quarantine classifications kan National Interagency Task Force. Sa paliwanag di Noida kan Regional Epidemiological Surveillance Unit ang mga report kan mga local ESU ang pag-verify man kan reso kung rarahay man talaga ang mga nagka-COVID. Daydaay ni madali hulit tagulping pigsumiter sa probinsya, banwaan o siyudad sa DOH. Kung kaya sa huri, piging ganyar kan Departamento kan Salud. Ang mga LGU na tulos magsumiter kan mga report kaso man kan mga recoveries o kaya ba nagagadan dara naman kan COVID-19. Yan ang aksyon bareta sa OK FM asin PBN TV5. Ako si Carlo Baldo sa gusto ko. Okay ka. Report! Salamat na maray sa imo, Carlo Baldosa. Ang primerong bungkaras kan mga bareta. Police report. Breaking news. Baretang lokal. Nasyonal. Bareta sa interong kinaban. Ihahatod sa Indo kan mga Batikanong para bareta sa radyo. Digdisan na sa Aksyon Bareta. Ang sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang tamang oras po niya tungunyan eksakto alas 6:30. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Ordinance Number 2018-028, ang bulan na Hulyo deklarado bilang Persons with Disability Month sa siyudad ning Naga. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis asin kabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagselebrar kang sa tuyang mga tugang na may kadiinan asin pagtulod kang sa indang mga interes. Digdi po sa satong siyudad, igwa kitang opisina na nangangataman sa sektor na ini ang Persons with Disability Affairs Office o PIDAW aron kang pagtaon ng electronic PWD ID na mapapakinabangan sa pagtaon ng mga diskwento sa mga establisemento asin hospital, pagtaon ng birthday cake sa mga PWD birthday celebrant asin pag-avail kang PWD medical and burial assistance kang syudad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldemoro, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagtulod kang diretso kang mga tugang tang may kadiinan bako lang mo niya na bulan, kundi sagkod paman. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abellia Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets.
Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nyog ang gabos, para sa igagalahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kansa tong ronay, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin ang fresh, di dumabiyahin ng malayo at hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Manilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Manunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Lemex na! Kawawang batay, lumuhin ka. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Action Barena sa OKFM. Salamat na maray sa imo, Ferdinand Losada. Alas 6:37 na po ang satuyang oras na po para sa satuyang sari-saring mga bareta. Ang sari-saring mga bareta atod sa Raimbot kan Master Square Department Store, DMSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, asin kan Quick Stop Convenience Store. Sari-saring bareta atod kan mga tsindahan kan sari-saring mga produkto
Barato asin di kalidad, mabubuot, magagalang pa ang mga maserbisyo sa Indo. Sa satuyang baleta enot sa Ladukan Salud, ang mga kaso kan na COVID-19 sa Pilipinas suminakat na ninabot sa 1.45 milyones na mga tao ang naulakitan kan sinambit ng virus. Ang Department of Health nakarehistro naman kasudmanin dugang na 4,289 panibagong infeksyon kan na COVID-19. Kaya sa kaintiruhan, iguana ni nabuto na 1,450,110 na mga Pilipino ang tinamaan kan COVID-19. Sa mga nagpapaumay pahuli sa sinambit lang helang, iguanin 47,519 sa enterong Pilipinas. Ang bagong naumayan, 6,399. Ang nagadan huli sa COVID-19, 164. Mareta sa lado nin negosyo, ang Anti-Money Laundering Council kan Pilipinas AMLAC nagsadol sa gabos ng mga bangko na kung igwanin ibinababa na freeze order ang korte, dapat na ipautob tulos ninday ni. Sarong advisor ang pinaluwas ni Mel Georgie Racela, Executive Director kan AMLAC, sa pagsabi sa gabos ng mga bangko sa enterong Pilipinas na nanunutaran na nagiging bagulbulan ang implementasyon kan mga bangko kan mga freeze order na ipinapaluwas kan husgado. Sa pasistemang ini na ilulusot pa kan mga account holders ang nasendang kayamanan tanganing dai hagupon totalmente kan pag-freeze kan sendang mga assets. Sinabi kan AMLAC na ang 20 dias na effectivity kan mga freeze order nangangahulugan na kinakaipong ika-implementar tulos ini. Malisyado kan AMLAC na igwanin mga bangko ligdi sa Pilipinas na dawa may freeze order ng propiedad kan mga negosyante ipigsisirbi ninda ini pirana sa ng aldaw antes kan pagpaso o an expiration kan freeze order. Daya. Bareta gikan sa luwas kan Pilipinas, gadan ang Premier Ministro kan Nasyon na Haiti sa sarong insidente nin paglikidar o assassination kasudma. Pati ang sayang Primera Dama Irido. Kinumpirmar ini ni Interim Prime Minister Claude Joseph kan Nasyon na Haiti kasabay kan na pagkumpirmar na binawian in buhay si Jovenel Moise ang nasendang Premier Ministro. Sabi kan Interim Prime Minister, yaon sa log kan siyang harungan presidente na yaon duman sa may kabisera kan Port-au-Prince sa Haiti kan bigla siyang atakihon kan gunman. Pati ang First Lady irido sa pangyaring nasambit. Katagod kay ni sinabi ni Joseph na nagigibo nin paagian sa ng gobyerno nganing dayman madiskaril ang nasyon na Haiti sa nangyaring pag-asasinar sa leader ninda. Si Presidente Moises, 53 anyos anidad, namugtak sa pwestong Premier Ministro kan Haiti kan taon 2017, karibay ni Presidente Michel Martelly na huminilig sa saiyang katungdan. Baretang unyan sa Kinabanin Karawat. 1 down, 3 to go. Ini ang tataramon kan All-Star point guard kan Phoenix Suns na si Chris Paul pagkatapos nindang daugon kasudma ang team kan Milwaukee Bucks sa Game 1 kan sa ng Best of 7 Championship Series. Sabi kan veteranong parakawat kan team kan Phoenix Suns, plano nindang ratsadaw nin tulupang ganaan kalaban tanganing dahil ng girong-girong ang mga suportadores kan Milwaukee. Sana day mawaraan sa indang focus, sabi pa ni Paul. Kabaliman kan trayumpo kan sa indang team kasudmaan mga kontribusyon ninda Devin Booker, Michael Bridges. Asinahiling na andam nanggad na maray ang team kan Phoenix Suns tanganing taubon ang kalaban na Milwaukee. Alas 6:42 na po ang satuyang oras. Masunod na Showbiz Chismis. Nutin mo,
Ang showbiz chismis, dedikado mi sa satuyang mga parantabay sa Facebook Live. Amang higusman ni Sir Rening Ramirez na mag-share kan sa tuyang bareta. Si Sir Rene yaon dyan sa Madrid, Spain. O kadakol, si Arnold Bermas naghabol. Si Marnie Bordado Arjete, si Rosalisa Para Rafinyan, si Manay Urmay, si Kuya Alan dyan sa L300 na pasiring sa Tinambak. Uy, marinaga po sa mga taga-Buyo. Ako sugon ang signal ta dyan sa Buyo. Si Joel Alayan dyan sa Mandaluyong. Good morning. Uya na ang detalyes kan baretang showbiz. Ang tabayanan po, masunod na si Ervin Borja sa iyang Ano Daw Banwaan. Pero mayo na kitang oras, param na kita, Perds, ano? Sa showbiz, igwanin magayong-gayon na garden ang pigar kilan ngunyan kan bikulan ng artistang si Nora Honor sa Quezon City. Duman na hiling ni Ate Guy ang mga tinanom niyang dukot sa nang maray sa parilta sa ditsanaman ang sayang natad. Kaiba ang superstar na taga-irigang nagtsinda kay tunin tubig, nagkandidatong gobernadorang si Nora Honor sa kadakol ng mga artista na namamalisyang kan mga pag-iribang, ano daw talay napapamugtak sa saro lang na istaran. Sabi kan mga nagmamasid, ano daw niya si Ate Gaita sa kada taon, kung minsan mga 3 beses maglipat nin harong. Kung minsan man, kondo, kung minsan apartment. Pero mas gusto mo niya ni Ate Gay, itong medyo may tanom-tanoman da siya. Namimiss niya man siya sa iyang buhay kadto sa irigakan siya, dadakula pa sana. Pero sa palipat-lipat ni Ate Gay, kadakol kan mga naglalataw na istorya kung tano ta. Sige sa nakaning hubo. May nagsabi kaya, naday pa lang kaya nahali ni Ate Gay ang pagka Bicolana, ang pagka mahilig sa mga kung ano-anong nahihiling. Sabi daan ni Ate Gay, garo kaya nga may nakasunod naman sa tuyang espiritu digdi sa bagutang pigi-istaran. Kaya madulag na sana naman sinda, mahubo naman sinda kung sain sa sunod na bulan. Pero igwang saruman na dayupot na amiga si Ate Gay, ang pangaran si Rosabilla Quintanar na angaha Madam Osang K o Madam OK na nagdidipinsa. Aloy ko na ngayang bisto si Ate Gay. Mayo man ngayang kuyan, mayo man ngayang kung anong kakaiba sa hiro-hiro kan sa kuyang amiga. Kulang na lang nga nga taday kaya nga nakakapuli digdi sa Bicol. Dati nga kami kaning sigyaan bingo. Kantong may bingo pa sa dyan sa Dakulang Mall. Piggang alasan, dai ano nangyari kanita may espiritu naman digdi sa tuyang Justler Show. Nagkahurubo. Ngala si Madam OK, ano man nga tapig sasarotan nindo si Ate Gay? Uya na, hinimas giraray ni Osang sa maywagang bulang kristal niya kung ano ang rason. Kasigyan lipat nin harong ni Nora Honor. Dikit na himas-himas. Yung ngaya. Igwan ng God, nin espiritong nagpaparasulod ki Ate Gay, dawa sa siya maglipat. Sabi ni Madam OK, nganing matapos na ang istoryang ini. Ansigyan lamag-lamag ki Ate Gay, yuan espiritu ni Judith. Ito bagang Judith? Judith kan telepono. Judith kan kuryente. An matindi, kaya talagang malipat siya. Pag inaabot kan Judith, kan si Arkila, duman sa kundo. Yan ang katiripunan kan mga baretang samoyang itinampok sa Aksyon Bareta sa pagkaaga digdi sa Aksyon OK FM asin PBN TV5. Sa lado teknikal, Ferdinand Lusada. Sa ngarang kan gabos na mga pag-iriba sa pagpaabot kan mga bareta,
Liwat ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat kan sa inyong pagantabay. Diyos maray na aga sa inyong gabos. Mapasatuloy mampulugod ang bendisyon na sinan biyaya kan mahal na Diyos. Aksyon Barena sa OKFM